יום רביעי פרשת וארא, כ"ה טבת תשפ"ג, היינט איז די יארצייט פון ווייצענער רב זכרונו לברכה, הגאון הקדוש רבי צבי הירש בן הגאון הקדוש רבי דוד דוב, כידוע אז דער צדיק האט איז שוין געווען א גרויסע גרויסע רב פאר די מלחמה און אויפגעשטעלט א גרויסע ישיבה און געהאט אסאך תלמידים, ווייצענער רב געווען ר' צבי הירש מייזליש, ער איז געווען א אייניקל פון ייטב לב, זיין טאטע דער בנין דוד איז געווען א איינמאל א אייניקל פון פון ייטב לב, און ער איז געווען בזיווג ראשון א איידעם ביי די לימינובער רב, דאס ער איז געווען א א איידעם ביי די ערשטע רבי שלמה באבובער, איז אויסגעקומען אז ער איז געווען א פלומעניק פון ר' בן ציון באבובער, און האט זיך שטארק געווייקט ביי אים פאר די מלחמה, האט ער געפארן צו אים, און מען זעט אים אין די תשובות דערמאנט אים. דאך דא די אלע תשובה ספרים וואס ער האט ארויסגעגעבן, געווען פון די גרעסטע גרויסע גרויסע. יעצט ס'איז דא אבער א מורא'דיגע נקודה, פאר מ'הייבט אן רעדן וועגן אזא פלאם פייערדיגע איד, די רמב"ם ברענגט אין פירוש המשניות אין אבות אין די ערשטע פרק אויף די ווערטער לא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה, שטייט אין רמב"ם א גאנצע רשימה פון זאכן וואס איז ריכטיג צו רעדן און וואס איז וואס מען מעג רעדן, וואס איז נישט ריכטיג צו רעדן, וואס איז א עבירה, דאס איז מחלק צו אלע סארטן דיבורים. דארטן שטייט אז ס'איז דא א דיבור וואס רופט זיך אן דיבור הנאהב, א זאך וואס איז א גוטע זאך צו רעדן אזעלכע זאכן, וואס געבט אריין א דוגמא, זאגט ער ווען מ'איז משבח מעלות השכליות, ווען מ'איז משבח און מ'רעדט אין די גרויסקייט פון ריכטיגע זאכן אדער די מעלות פון ריכטיגע מידות, און ווען מ'רעדט פון די גנות פון נישט גוטע זאכן. ווען מ'טוט אזעלכע סארטן זאכן רופט זיך אויס אן א דיבור הנאהב, פארוואס? ווייל ס'ברענגט אז מענטשן זאלן זיך פארבעסערן. ברענגט ער דארטן אלס א חלק פון די ענין איז משבח זיין און רעדן סיפורים און עובדות פון מענטשן וואס זענען חשוב'ע מענטשן. דאס רופט זיך אן דיבורים וואס ברענגט צו אז אידן זאלן תשובה טון. ווען מען רעדט עובדות, הנהגות, פון אידן וואס האבן זיך געפירט ווי ס'דארף צו זיין. ווייל מען רעדט וועגן די מעלות, מען רעדט וועגן די מסירות נפש וואס זיי האבן געהאט, ווייל ווען מענטשן זעען דאס, ס'ברענגט א שטארקע התפעלות, און דער התפעלות ברענגט לידי אז מענטשן זענען משנה זייערע מעשים, ס'העלפט מענטשן ווערן ערליכע אידן. דער פלאם פייערדיגע איד דער ווייצענער רב זכרונו לברכה, איז א פלא'דיגע זאך, ווייל מ'וועט זאגן עפעס א שטיקל שארפע מימרא, ווען נישט וואס ס'וואלט געווען א מלחמה, די צווייטע וועלט מלחמה, וואלטן מענטשן נישט געוואוסט וואס איז דאס ווייצענער רב, מענטשן וואלטן נישט געוואוסט וואס הייסט דאס די גדלות פון א איד, און מסתמא וואלט ער אליינס נישט געוואוסט זיין גדלות. געווען א גאון עולם, געווען א געוואלדיגע גרויסע רב, און א ראש ישיבה וואס האט געפירט און אויפגעשטעלט תלמידים, אבער די דאס איז נישט ווייצענער רב, דאס איז נאך א גדול, נאך א גאר גרויסע מענטש אין כלל ישראל, אבער די צווייטע וועלט מלחמה האט ארויסגעברענגט פון אים אזא מין פנימיות'דיגע איד, וואס הייסט א איד? אז היינט די צוויי זאכן גייט צוזאמען, אז מען רעדט וועגן צווייטע וועלט מלחמה דערמאנט מען דעם איד, און אז מען וויל וויסן וואס הייסט א איד מוז מען רעדן די מהות זיינע, ווי אזוי ער האט זיך געפירט, וואס אמונה בטחון ער האט געהאט אין די אלע שרעקעדיגע מצבים, וואס איז אפילו שווער צו טראכטן וועגן דעם. טויזענטער מדריגות שווערער ווי צרות וואס מענטשן גייען דורך היינטיגע צייטן, מענטשן היינט גייען דורך שווערע זאכן, זייער שווערע זאכן, און מענטשן זוכן זיך צו מחזק זיין, מענטשן זענען זיך מחזק, אבער מען הערט די מעשות וואס דער מענטש איז דורך געגאנגען, און ווי אזוי ער האט זיך געהאלטן מיט אזא מין פלאם פייער, מיט אזא שייכות צו די רבונו של עולם, מיט אזא שמחה, מען זעט דעם לעכטיגן צורה זיינע, די די בילדער, מיט אזא דערהויבנקייט. מיט אזא קרבת אלוקים זעסטו וואס דאס מיינט א איד, דו זעסט וואס הייסט א איד, און דער דער שואה האט צוגעברענגט א נייע מין מציאות, עס האט ארויסגעברענגט די פנימיות פון א איד, ווי אזוי א איד קען אויסקוקן, מיט אמונה בטחון, וואס פאסירט מיט א איד וואס האט אמונה בטחון, וואס איז די חסד יסובבנו וואס פאסירט ווען א איד האט אמונה בטחון, זיין מסירת נפש וואס ער האט געהאט אויף כל קוצו של יוד פון פון בלייבן. נישט נאר תורה מיט מצוות און נישט נכשל ווערן מאכלות אסורות מיט אלע אזעלכע זאכן, נאר אפילו זיך טובל'ן אין א מקווה, אלע זאכן וואס ער האט געטון מיט די גרעסטע מסירות נפש, האט ארויסגעברענגט עפעס א לאור, ס'איז ארויסגעגאנגען לאור ווי אזוי א איד קען אויסקוקן אין מצבים פון חושך. דארף מען דאס לערנען, מען דארף דאס לערנען. און מען דארף עס, מען דארף עס זען און פארשטיין, מען דארף עס אפלערנען. גרויסע גרויסע יסודות אין אידישקייט. מ'וועט אנהייבן מיט דעם, מיר האבן דאך געהאט א זכות אז דער איד האט דאך איבערגעלעבט, אזוי ווי מען זעט פון די אלע סיפורים וואס ער שרייבט דאך אלץ אליין, ער האט אליינס, ס'איז דא היינט ווי מען קען הערן אפילו, ער איז דאך געווען א געוואלדיגע פה מרגליות, אבער ער האט דאך אליינס פארשריבן, ס'איז דא אין מקדשי השם וואס ער שרייבט די מעשות ערשטהאנטיג, ערשטהאנטיג, דער מענטש אליינס דערציילט דאס, און מען קען דאך רעדן מיט מענטשן וואס האבן עס געהערט, געהערט פון אים די מעשה, אוועק אין ל"ד, אין כ"ה טבת תשל"ד. ניין, נאך נאכן שואה איז ער געגאנגען אין אמעריקע און ער איז געווארן רב אין שיקאגא און דארטן האט ער מפיץ געווען יהדות און שטארק אריינגעברענגט אידישקייט אין שיקאגא ביז די פטירה. על כל פנים, ער אליינס שרייבט גאר אסאך פון די זאכן, און ווען דער מענטש אליינס שרייבט עס, נישט נאר ס'איז מדויק, נאר ס'ווערט ארויסגעברענגט די ריכטיגע פונקטן. ער איז געווען א אדם גדול עד מאוד, איז ליינסט עס ווי אזוי דער איד אליינס שרייבט עס אפ, גיבט ער דיר מיט וואס ער האט געשפירט, וואס ער האט געלעבט. איז אין מקדשי השם דארטן די ערשטע זאך, ער רעדט וועגן ווי אזוי ס'האט אויסגעקוקט ליידער אין אין אוישוויץ אונטער די נאצים ימח שמם, און זיי האבן דאך געפייניגט די אידן א גאנצן טאג, שרייבט ער דארטן אזוי אז אידן זענען אנגעקומען צו א מצב פון ייאוש און משבר, איה סופר ואיה שוקל זאת לבאר או להסביר, ווי קען מען פארשרייבן, ווי קען מען אפילו איבערגעבן, אז ס'איז נתקיים געווארן במילואו די פסוק פון ואנכי הסתר אסתיר. די פסוק זאגט דאך אז ס'איז דא אזא בחינה, איז ס'איז געווען דעמאלטס ליידער די שטערקסטע אופן וואס כלל ישראל ווייסט פון די קיום פון דעם פסוק, זאגט ער דארטן אז כל דיבור של התחזקות ואמונה, יעדע זאך וואס ער האט פרובירט, וואס מענטשן האבן זיך פרובירט מחזק זיין, כל דיבור של התחזקות לאמונה תמימה, לחזק כל נפש ולבב עגומה, היה כמרגניתא דלית ליה טעימא, שרייבט מיט א גראם און א גאנצע רשימה פון זאכן, אז ס'איז געווען דימאנטן וואס מענטשן האבן נישט געהאט דעם געפיל דערצו און קיין געשמאק, ס'איז געווען א אמת'ע מקוצר רוח ומעבודה קשה דארטן. זאגט ער דארטן, אויף גראמען שרייבט ער אזוי, איך געדענק כי מדי יום ביומו כששבנו מן העבודה, צוריקגעקומען פון דער ארבעט אין די מחנות, שבורים ורצוצים מיד צר הרודה, צעבראכן און צעקלאפט פון די גוים וואס זענען געווען דארטן און געשמיסן און דאס, זענען מיר געזעצן אויף דער ערד, זאגט ער, ישבנו על הרצפה בעיגול ליתן שבח ותודה, האבן זיך אוועקגעזעצט ביינאכט צו דאנקען די רבונו של עולם, לריבון כל העולמים בורא ארץ ושמים, שחזרנו מן העבודה ונשארנו בחיים, ודמעות עינינו ניגרים כמים. מ'האט זיך אוועקגעזעצט ביינאכט דאנקען, ברוך השם איז דא. ס'איז דארטן דאך געווען א גארנישט אז אז דער מענטש זאל נישט זיין דא, און מיר זענען דא ביינאכט און מיר קענען, מיר זענען געבליבן אויף די וועלט, האט מען זיך אוועקגעזעצט בעיגול דאנקען די רבונו של עולם. שרייבט ער אז זיין דרך איז געווען אז היה דרכי לומר דיבורים, להשקיט קצת הצרות והיסורים, ולחזק לבבות השבורים, און וואס האט ער זיי געזאגט? ער האט זיי געזאגט שימי גלותינו המה ספורים, ובקרוב וועט נתקיים ווערן זאגט ער די הבטחות ויעודים וואס דער רבונו של עולם האט צוגעזאגט, והנה זה עומד אחר כתלנו, קרבה ישועתנו וגאולתנו, יראה עינינו וישמח לבנו. ער האט מחזק געווען אידן, ער האט געהאט דעם דעם שמחה מיט דעם חיות, מיט דעם לעבעדיגקייט צו קענען גיין און מחזק זיין לבבות הנשברים יעדע נאכט נאך די ארבעט, דערציילט ער אז ס'איז געווען א מורא'דיגע פלא, ווייל מ'האט נישט געקענט אריינברענגען דארטן אין אוישוויץ גארנישט, די אלע חפצים ספרים האבן זיי דאך אוודאי צוגענומען די ערשטע זאך, איז אפילו די טלית ותפילין האבן זיי אויך צוגענומען, עם כל זה, איז אין די מחנה האבן זיי דארטן געהאט אפאר תהילים'ס וואס איז געווען דארטן א קליינטשיגע תהילים'ס וואס האבן געהאט די פירוש תפילה למשה פון די הייליגע ישמח משה זיין זיידע, און דארטן שטייט פירושים אויף די פסוקים, אזעלכע תהילים האבן זיי געהאט דארטן, און זיי האבן געזען בחוש ווי ער האט אין זיין פירוש האט ער דארטן אריינגעשריבן ברוח קדשו א געוואלד זאכן וואס זיי ס'האט זיך אויסגעשפילט ביי זיי, זיי האבן געזען ווי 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 ס'איז געשריבן געווארן ברוח הקודש אויף זייער תקופה, און וואס איז נישט סתם געשטאנען דארטן אין תפילה למשה וואס ס'גייט זיין, ס'איז געשטאנען דארטן ווי מ'דארף צוגיין דוד המלך'דיג, תהילים'דיג, אמונה'דיג צו אזעלכע סארט מצבים, ולמדתי ממנו ברבים, האט דער רבונו של עולם צוגעפירט אז אזעלכע תהילים זענען געווען אין אוישוויץ, און ער האט געקענט לערנען ברבים אין די זאכן וואס עס שטייט, און די ווערטער וואס די ישמח משה שרייבט דארטן איז געווען אזא שעשועים צו קענען זען. יא יא, די תורה רעדט וועגן אונז, און די תורה זאגט אז דער רבונו של עולם איז דא אין אזעלכע מצבים, והרגשנו כאילו הוא בעצמו עומד ודורש אלינו בכוחו הגדול והקדוש. מיר האבן געשפירט ווי ישמח משה אליינס רעדט מיט אונז, און ער בעט אונז, ומתחנן לפנינו שבל נתייאש חס ושלום, נאר מ'זאל זיך האלטן שטארק, ווייל דער רבונו של עולם גייט מקיים זיין די הבטחה, און מ'גייט געהאלפן ווערן. אזוי האט ער מחזק געווען לבבות נשברות, אזוי האט ער געלעבט מיט אמונה אין די מצב. יעצט, ס'איז דא זייער אסאך מעשות, באוואוסטע מעשות פון ווייצענער רב אין די תקופה. מיר דערציילן איינע פון די באוואוסטע מעשות וואס ער שרייבט אליינס אין מקדשי השם, אנהויב איז דא שער מחמדים, איז אין אות י"ב דארטן שרייבט ער, ס'איז דא דאך די אלע תשובות וואס ער האט ליידער געדארפט פסק'נען אין אזעלכע מצבים פון פון פיקוח נפש און מצבים פון דוחין נפש מפני נפש כידוע, וואס האט דאך האט עס פארשריבן די תשובות, איז דארטן האט ער אין אות י"ב ברענגט ער דארטן א נס וואס איז געפאסירט מיט אים מיט דעם טלית וואס ער האט געהאט פונעם ייטב לב פון זיין זיידע. זאגט ער איך וועל עס אראפשרייבן אז ס'זאל זיין לזיכרון, א געוואלדיגע פלא וואס איז געווען מיט מיר די לעצטע וואך פון די מלחמה, די לעצטע וואך האט דאס פאסירט, מיין טלית זאגט ער האט געהאט די עטרה פון ייטב לב וואס ער האט עס באקומען פון זיין שווער אלץ א מתנה, האט אים זיין שווער בזיווג ראשון האט אים געגעבן דעם טלית, און ס'איז געווען ביי אים זייער זייער חשוב און טייער פאר אים, אזא חשוב'ע עטרה מיט אלעס. און ווען די רוצחים האבן ארויסגענומען פון שטוב מ'האט אים געפירט קיין אוישוויץ, האבן זיי גענומען צוגענומען דעם טלית, מ'האט אלץ צוגענומען, און עס איז אים זייער שווער געווען, ווייל ער האט אזוי שטארק געוואלט מיטנעמען, איז ער האט מיטגענומען דעם טלית, ער האט געהאפט אז ס'וועט אים אכטונג געבן און ס'וועט זיין א שמירה, אבער אין אוישוויץ האבן זיי עס צוגענומען פון אים, ער האט זיך געדארפט געזעגענען מיט דעם טלית, און ס'איז אים געווען זייער שווער, איז. ווען ער איז אנגעקומען צו דעם פלאץ וואו דארטן וועט ער זיין, אין אוישוויץ, האט אנגעהויבן מברר זיין וואו לייגט מען די אלע זאכן וואס זיי נעמען צו פון די אידן, וואו וואו לייגן זיי עס, און ער איז אנגעקומען אז ער ווייסט וואו דאס איז, און פון הימל האט מען אים געהאלפן אז ער האט געהאט א סייעתא דשמיא אז ער האט דארטן באקומען אזא ארבעט אז ער קען מסדר זיין די חפצים אהין אהער. און ער האט זיך געפארעט דארטן און געקוקט און גענישטערט צו טרעפן, און ער האט געטראפן זיין טלית. און ער האט גענומען דעם טלית, באהאלטן דעם טלית, און עס אריינגענומען אין דעם בלאק דארטן וואו ער איז געווען, האט ער מיטגענומען דעם טלית. יעצט, די פראבלעם אבער איז, אז זיי האבן דאך די די קאפאס, די אלע די רשעים ימח ש, זיי האבן דאך, זיי האבן נישט געלאזט גארנישט גיין, און זיי האבן אלעמאל נאכגעקוקט, און עס איז נישט געווען קיין שום אפשרות אז מען זאל גיין מיט דעם טלית גדול, אפילו אונטער די בגדים וואלטן זיי עס באמערקט. ס'איז דאך געגאנגען די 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 ספעציעלע בגדים וואס זיי האבן גענומען פאר אלע מענטשן דארטן, איז ער האט געזען אז ער גייט גארנישט קענען האבן פון דעם טלית אויב ער האלט עס אזוי, האט ער עס צושניטן און ער געמאכט פון דעם א טלית קטן, און דעם טלית קטן איז ער געגאנגען כל הזמן עד איזה ימים טרם השחרור, וואס די אמעריקאנער זענען געקומען זיי ארויסנעמען פון דארטן, איז ער געגאנגען און ער האט געמאכט אזא טלית קטן פון דעם. זאגט ער אז אויך גיין די טלית קטן איז אויך געווען א ריזיגע סכנה, ווייל אלע זענען דאך געגאנגען מיט דעם זעלבן מלבוש וואס די אסירי המחנה האבן געדארפט דארטן גיין, און צוליב דעם טלית קטן איז די בגד וואס די וואס זיי האבן געגעבן האט זיך אביסל מער ארויסגעשטעקט, ווייל אונטער דעם איז דאך געווען זיין טלית קטן, און ער האט געוואוסט אז אויב מען כאפט אים וועלן זיי אים כפשוטו געבן מכות רצח ביז ער גייט אויס. און און וואס איז געשען? זאגט ער איינמאל איז געווען אזא מין מעשה אז ער איז ארויסגעגאנגען מבית המרחץ און דארטן איז געווען דעם גרויסן שומר, ער ברענגט דעם נאמען דארטן ימח שמו פון פעניקס, ער זאגט דער ער איז געווען דעם גרויסן שומר ימח שמו, ער איז געווען ממונה אז מען זאל נישט ארייננעמען מער ווי איין מלבוש, און ער האט אים באמערקט אז ער נעמט עפעס מיט דא, וואס טוט זיך דארטן? ס'איז עפעס צו אויפגעבלאזן, וואס האסטו דארטן אונטער דיין בגד? און האט אים געהייסן צוקומען, און האט אנגעהויבן אזוי אנטאפן פון אלע זייטן, און האט געטראפן דעם טלית קטן, און ער איז געווארן אויפגערעגט אש להבה, און ער האט אים געפרעגט, ער האט קיינמאל נישט געזען דעם דעם בגד אין אזא סארט צורה, וואס איז דאס? איז. זאגט ער, דער ווייצענער רב דערציילט, אז בכדי אז דער רשע זאל נישט מיינען אז ער האט עס עפעס גע'גנב'עט פון איינעם, האט ער געזאגט אז דאס איז א גאט'ס קלייד, דאס הייסט א א הייליגע בגד, דאס איז א בגד וואס איז א אלוקות'דיגע, עס איז א גאט'ס, אזא קלייד פון גאט. און ער זאגט איך האב עס געברענגט פון שטוב. האט ער זיך גענומען אים געבן אזעלכע מכות רצח, אנגעשריגן ממש אויסער זיך. און האט אים געזאגט, קום, קום אהער, דו זאגסט אז דאס איז פון די, פון די בורא כל עולמים, פון גאט, איך וועל דיר אויסלערנען א לקח, איך וועל דיר, איך וועל דיר, קום מיט מיר אין צימער אריין, און איך וועל דיר, און איך וועל לערנען מיט דיר וואס הייסט א גאט. שוין, ער האט פארשטאנען וואס דאס מיינט. ווייל ווען זיי פלעגן ארייננעמען א מענטש אין א צימער דארט, איז אלעמאל ארויסגעטראגן האט מען שוין נאר דעם גוף, ס'איז נישט געווען, זיי האבן עס געטון מיט אזא מין אכזריות, געקלאפט און געקלאפט ביז יענער איז אויסגעגאנגען, נו, האט זיך גארנישט געקענט טון, און ער איז אים נאכגעגאנגען, און תוך כדי האט ער אים געגעבן קלעפ, און תוך כדי האט אים שטארק אנגעשריגן מיט מורא'דיגע שווערע לויזונגען אזעלכע, וועלכע ער האט אים גערופן מיט א נאמען אזוי ווי א דבר אחר, אזוי ווי דיר. ער רעדט נאך וועגן א גאטס קלייד רעדט ער. דו זעסט דאך אז מען, און האט אנגעהויבן רעדן דברי כפירה, דער דער קאפא האט געזאגט אזוי, דו זעסט דאך אז יעדן טאג הרג'ט מען טויזענטער טויזענטער מיט מיתות משונות ואכזריות, ווי דערמאנסטו דעם אייבערשטנ'ס נאמען? ווי גלייבסטו אז דער רבונו של עולם פירט די וועלט? ווי גלייבסטו אז דער רבונו של עולם נעמט האט רחמנות אויף זיין פאלק? דו זעסט דאך אלץ מיט דיינע אייגענע אויגן, דו האסט א חוצפה צו ארויסזאגן די רבונו של עולם'ס נאמען פון דיין פון דיין מויל, אז ער איז די מנהיג העולם, פארוואס האלט ער נישט צוריק די נאצים ימח שמם פון מאכן די אלע, אזוי האט יענער געשריגן, נאר וואס לית דין ולית דיין, און ער האט גערעדט דברי כפירה, שטארקע דברי כפירה. ער האט אים אריינגענומען דארטן אין צימער. און ער האט אים געגעבן אזעלכע קלעפ אז עס האט אנגעהויבן גיין בלוט פון אלע חלקי גופו, און אזוי אין די מצב וואס ער האט געזען אז ער הייבט אן אויסגיין, האט אים די גוי געזאגט, איך וויל הערן פון דיר אז דו זאלסט מיר געבן א הסבר, גיב מיר א הסבר וואס איז פשט אין דעם, אז ס'איז דא א גאט, ווי קען זיין אז אידן פייניגן זיך אזוי? ווי קען זיין אז גוים קענען מאכן מיט די אידן וואס זיי ווילן? מענטשן וואס זענען ריין ווערן געהארגעט און געפייניגט. אדער זאגסטו מיר א הסבר, אדער אויפן פלאץ הרגע איך דיר. איך וויל הערן פון דיר א הסבר וואס וואס קען זיין פשט. יעצט ער איז געלעגן דארטן אין די מצב, ער האט דאך פארשטאנען אז סתם ליגן דארטן וועט ער דאך אוודאי הרג'נען. און ער זאגט דאך אז אויב מען גיט אים א הסבר איז עפעס משמע מתוך דבריו אז ער וועט זיך בארואיגן אפשר. פרובירט זען ווי קען איך אים עפעס עפעס ארויסברענגען דעם נקודה מיט עפעס א שטיקל מיט א תחבולה צו אים מסביר זיין אז דער גוי זאל עס זאל עס זאל עפעס ס'זאל רעדן צו אים. האט איז האט ער האט ער האט ער געזאגט אזוי. האט ער געזאגט איך וועל דיר זאגן א משל, למה הדבר דומה, א פראפעסאר, א גרויסער פראפעסאר וואס איז מפורסם אין די גאנצע וועלט אז ער איז א מורא'דיגע מוצלח, ער איז געקומען מאכן א אפעראציע אויף עפעס א קראנקע גוף, א קראנקע מענטש, א חולה מסוכן, איז ער מאכט פאר דעם מענטש, פאר אנדערע מענטש, איינמאל האט מען אים גערופן אז ער זאל מאכן א אפעראציע פאר א גרויסע שר. אבער בכדי צו שניידן, צו מאכן די אפעראציע, האט ער געדארפט אריינשניידן, נישט פשוט, טיף און ברייט אין דעם גוף פון דעם גרויסן שר, און ער זאל קענען ארויסנעמען וואס ער טויג נישט, און ער זאל קענען ראטעווען דעם שר ממוות לחיים. האט ער געזאגט אזוי, לדוגמא, שטעל זיך פאר אז איינער וואס ער פארשטייט נישט וואלט געקוקט פון די זייט, ער ווייסט נישט וואס הייסט א מחלה, ער ווייסט נישט וואס הייסט א דרך רפואה, ער וועט זיך וואונדערן ווי קען גיין א מענטש און פייניגן און מייסר זיין דער חולה און אים נאך שניידן סתם אן קיין שום תכלית וסיבה, נישט גענוג אז ער איז קראנק, דו קומסט נאך און דו שניידסט אים און דו מאכסט אים אזעלכע גרויסע יסורים. איז זאגט ער, שטעל זיך פאר א שוסטער טראכט פון זיין וועלט פון מושגים און ער וויל פרובירט צושטעלן צו די וועלט פון די מושגים פונעם גרויסן פראפעסאר, זאגט ער אזוי, דער שוסטער זאגט פאר דער גרויסער פראפעסאר, איך דארף אויך אמאל שניידן, ווייל איך דארף מאכן אז די עור וואס מען פון דעם מאכט מען די די שיך זאל ארויסקומען אויף די ריכטיגע צורה, אבער איך וועל נישט גיין שניידן באופן וואס איך שנייד פון דעם בעסטן שטיקל, איך וועל נאר אפשניידן פון די זייטן, די גאר גוטע שטיקל וועל איך דאך לאזן אזוי ווי דאס איז. איז ער שרייט אים אן פאר די פראפעסער, דו ווייסט נישט וואס דו טוסט, נישט אזוי טוט מען, דו מאכסט נאר ערגער. וכי סלקא דעתך אז דער פראפעסער וועט נישט צוענדיגן וואס ער דארף צוענדיגן ווייל דער אומן פארשטייט נישט. ער קען דאך נישט אפשטעלן ווייל ער דארף דאך אז יענער זאל ווערן געזונט. אה, יענער שטייט אין די זייט, דער שוסטער שטייט אין די זייט און ער טיילט דעות. אבער דאס איז נישט קיין סיבה אז דער פראפעסער זאל עפעס אפשטעלן פון זיין ארבעט, ווייל ער ווייסט דאך אז ער ראטעוועט דעם מענטשן פון א מוות, ווייל ער איז דאך א חולה מסוכן, מען דארף דאך שניידן, מען דארף דאך קענען ראטעווען דעם מענטשן. האט ער געזאגט פאר דעם גוי, האט ער געזאגט פאר דעם קאפא האט ער געזאגט, פאר דעם קאפא האט ער געזאגט, ער זאגט אז די זעלבע זאך איז אין הנהגה פון די רבונו של עולם. מיר זענען שוסטערס, מיר דערגרייכן נישט, מיר פארשטייען נישט די הנהגה פון די רבונו של עולם. און פארוואס האט ער געשניטן במקום היותר נאה, דאס הייסט בתוך כלל ישראל? ער האט דאך געשניטן יעצט אין אידישע קינדער, במקום היותר נאה. אבער מיר ווייסן אז מיר זענען שוסטערס, מיר זענען בשר ודם, מיר פארשטייען נישט, אבער מען פארשטייט, מיינע כלים זענען אזוי שוואכע כלים. בקיצור זאגט ער, ער שרייבט דארטן די ווייצענער רב אז ער האט עס אים געזאגט אבער באריכות. ס'איז דאך געווען א געוואלדיגע כח פון הסברה, ער האט עס אים, ער האט עס אים מורא'דיג מיטיב געווען, ער זאגט אזוי, ממשיל געווען און ממחיש געווען ביז ער האט עס ארויסגעברענגט זייער שטארק, און זאגט ער אז ער האט עס אים געזאגט במליצה, אז זיין טאטע דער בנין דוד ברענגט אין פרשת חיי שרה, אז דער רבי שמעון יערעסלאווער האט דאך זוכה געווען צו גאר גאר א גרויסע אריכות ימים, איז געווען ביי אסאך צדיקים, און ווען מען האט אים געפרעגט וואס איז פשט אין אריכות ימים, פלעגט ער זאגן אז כ'האב קיינמאל נישט געהאט קיין קשיא אויף די הנהגה פון די רבונו של עולם, כ'האב אלעמאל מקבל געווען באהבה, ווייל כ'האב מורא געהאט אז אויב איך וועל זאגן פאר די רבונו של עולם אז איך פארשטיי נישט, וועט די רבונו של עולם מיר זאגן בסדר, קום ארויף אויבן איך וועל דיר אלץ מסביר זיין, האב איך קיינמאל נישט געפרעגט. איז איך האב נישט געוואלט ארויפגיין האב איך נישט געפרעגט קיין קשיות. האט ער געזאגט פאר דעם קאפא דעם דעם מימרא פון רבי שמעון יערעסלאווער, ער האט אים געזאגט אזוי, ס'איז דא ס'איז דא א מנהיג, אזוי ווי געזאגט, ס'איז פשוט אז אז א מנהיג פארשטייט בעסער פאר מיר, ער פירט דאך אויס, איך בין דאך נישט אין יענעם פלאץ, לאמיר א משהו אפשטעלן פון די דיבורים וואס ער זאגט דא, ער זאגט דאך אליינס ער האט עס ממחיש און ממשיל געווען מער, מיר לערנען דאך אויס כדי צו צו פארשטיין און לערנען ביי אונז, אפילו ווען מענטשן צווישן צוויי בשר ודם'ס, איז אפילו ווען איינער איז נישט קלוגער ווי די צווייטע, איז די סדר העולם אז ווען מען זעצט זיך אוועק אויף א בענקל זעט מען זאכן אינגאנצן אנדערש ווי מען האט עס געזען ווען מען איז געווען אין אפאזיציע און מען האט געשריגן קולות וברקים. מען זעט מען זעט דאך אויס מעשים בכל יום, אפילו ווען מען איז נישט קלוגער ווי יענעם, אפילו ווען מען איז די זעלבע דרגה, צוויי מענטשן וואס זענען בשר ודם, צוויי מענטשן וואס זענען מוגבל, צוויי מענטשן וואס האבן די זעלבע דרגה פון חכמה, זיצסטו אויף דעם זייט שרייסטו קולות וברקים. ווען דו ווערסט נאר, מען איז דיר מכבד, דו ווילסט פירן, פיר אויס געזונטערהייט, דו זעצט דיך אוועק אויף די בענקל פון די אנדערע זייט, ער פארשטייט שוין אנדערש, ער זעט אז ס'איז נישט אזוי פשוט אזוי ווי דו האסט געמיינט, מען דארף טון אזוי, מען דארף טון אזוי, ס'איז אין אלע זאכן אזוי, ס'איז ס'איז פון די מציאות פון פירן א קהילה, צו די מציאות פון פירן א מוסד, צו ס'קומט צו פירן א גמ"ח, אין אלע זאכן איז אזוי, שטיין אין די זייט און שרייען און האבן טענות, דאס איז דאס איז די גרינגסטע זאך, דו אליינס דיין קאפ בייט זיך ווען דו דארפסט דאס פירן זעסטו די זאכן אנדערש, ווען א מענטש זאל דאס מתבונן זיין, קל וחומר בן בנו טויזנט מאל, מיט א פשוט'ע חשבון, בן בנו של קל וחומר, אז דער בורא כל עולמים, חוץ פון די מושג אז מיר האבן אפילו נישט גארנישט קיין טיפה מן הים פון חכמה, אבער אפילו אן דעם, רבונו של עולם פירט די וועלט, פריערדיגע גלגולים, היינטיגע גלגולים, אלע דורות, אלע חשבונות, אלע נשמות, אלע זאכן, און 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 מען שטייט און מען טיילט דעות, מען שטייט, א מענטש שטעלט זיך אן, ער זאגט ער פארשטייט נישט, ער האט א קשיא. וועלכע קשיא? זיי מיר מסביר וועלכע קשיא בכלל. ס'איז דא אזוי ווי טויזענטער סיבות אויף וואס הייבט זיך נישט אן די קשיות, אבער על כל פנים, דער דער ער האט אים דאס מסביר געווען, הערטס רבותי וואס ער שרייבט די המשך, ער שרייבט דארטן אזוי, איך גיב דיר א עצה, אזוי זאגט ער פאר דעם קאפא, איך איך וויל דיר געבן א עצה, ווילסט הערן מיין עצה? אזוי זאגט די ווייצענער רב פאר דעם קאפא, ער זאגט אים, דו פרעג אויך נישט קיין קשיות, פארוואס? קום לאמיר ביידע מאכן וואס דער רבי שמעון יערעסלאווער האט געמאכט. רבי שמעון יערעסלאווער האט געהאט אריכות ימים, ווייל ווען א מענטש פרעגט קשיות, דער אייבערשטער נעמט אים ארויף אויבן און ער ענטפערט אים אלע קשיות. איז מיין עצה איז קום, איך וויל דאך ארויסגיין פון דא, דו ווילסט אויך ארויסגיין פון דא, א מענטש וואס איז מקבל די רבונו של עולם'ס פלאן, איז זוכה צו אריכות ימים ושנים. שרייבט ער אזוי, בריך רחמנא, שדברי מצאו חן בעיני הקאפא הרשע, ובצחוק קל על שפתיו, ער האט זיך צושמייכלט, און האט אים געזאגט ביסט א קלוגער איד, גיי לחיים טובים ולשלום, און פון היינט און ווייטער קענסטו אלעמאל קומען צו מיין בלאק וואו ער איז געווען, און איך וועל דיר געבן בעסערע מאכלים און אלס וואס דו דארפסט, אלע דיינע זאכן, און ער איז ניצול געווארן פון פון א מציאות וואס ער איז שוין געווען, ס'איז נישט געווען כאילו חרב חדה, ס'איז געווען חרב, ס'איז געווען א חרב חדה מונחת על צווארו כפשוטו, און א שביר והודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו, אזוי פירט ער אויס דעם סעיף י"ב, ס'איז פלאי פלאים די מעשה, ס'איז דא נאך אסאך אזוי מ'גייט שוין זען, אבער די מעשה איז זאגט איין איין נקודה, די מעשה זאגט אז אין זוהר הקדוש שטייט, דער אור החיים הקדוש דערמאנט עס אין וישב, אז ס'איז נישט גרינג צו ניצול ווערן פון א בעל בחירה, א בעל בחירה וואס וואס איז מחליט צו הרג'נען א מענטשן איז נישט פשוט די מצב, זוהר הקדוש זאגט זעירין אינון, ס'איז דא ווייניג מענטשן. וואס זיי קענען זיך האלטן און געדענקען אז דער רבונו של עולם פירט די וועלט און רעדן דברי אמונה און בטחון אין די מצב וואס מען געפינט זיך. אבער איינער וואס געפינט זיך אין יענע מצב קען זיך ראטעווען פון א בעל בחירה אויך. אויב א מענטש קען אין אזא מצב האלטן זיין אמונה בטחון אויפן שטאפל אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, איז קען מען ניצול ווערן ממוות בטוח. דער איד האט עס געטון כמה וכמה פעמים אינמיטן די שואה, ווען ער איז געווען קעגן א בעל בחירה. ער האט זיך מחזק געווען מיט אמונה ובטחון אז ס'איז גארנישט דא, ס'איז נאר דא איין רבונו של עולם אויף די וועלט, און ער איז ניצול געווארן, נישט, ס'איז געווען אסאך אידן כידוע, אבער עס איז אזוי, עס איז נישט דא קיין חושך וואס איז צו צו טונקל אז ס'זאל נישט קענען לייכטן דארטן די ליכטיגקייט פון פון די רבונו של עולם, און ס'זאל נתקיים ווערן דארטן הבוטח בהשם חסד יסובבנו. ער דערציילט כמה פעמים וואס איז געווען אזעלכע סיפורים, ער זאגט אזוי, ער שרייבט אין זיינע רשימות שרייבט דער ווייצענער רב אזוי, מעשה שהיה אצל כבוד קדושת זקיני הגאון הקדוש די צאנזער רב, ס'איז געווען ביי מיין ביי מיין זיידע די צאנזער רב איז געווען אזא מעשה, אז ס'איז געווען א גרויסן רשע, בהיותו שיכור איז ער געקומען צום צאנזער רב'ס צימער אינמיטן די נאכט וחרב בידו, און האט אים געוואלט הרג'נען בדווקא ער וויל אים הרג'נען, און האט אים אנגעשריגן מיט מורא'דיגע קללות, וזקיני הגאון הקדוש, דאס הייסט די הייליגע צאנזער רב, האט האט געזאגט אז ס'איז געווען א גרויסע סכנה, ס'איז געווען ממש א בעל בחירה מיט א חרב האט אים געוואלט הרג'נען, ס'איז נישט געווען קיין וועג צו ניצול ווערן, רק מחמת, דער צאנזער רב האט געזאגט, מחמת שלא נכנס בליבו שום פחד ומורא ממנו, לכן לא היה לו שליטה עליו. ווייל ווען ער ווען א מענטש איז דבוק אין די רבונו של עולם איז דאס איז שטערקער ווי בעלי בחירה אויך, עס דארף אבער א גרויסע גרויסע דרגה מען זאל קענען האלטן אין יענעם אין יענעם מצב, האט די איז די צאנזער רב האט געזאגט אז איך בין ניצול געווארן, אין עוד מלבדו, די רבונו של עולם פירט, עס איז נישט דא קיין שום כח נאר אויב די רבונו של עולם וויל, די רבונו של עולם וויל נישט קען ער גארנישט, ער האט צוגענומען די ניצוץ פון דעם לבוש און עס איז גארנישט געשען צו אים. דערציילט די ווייצענער רב, וכמה פעמים היו לי שנפלתי ביד רשע באוישוויץ, און ער זאגט אפאר מאל דאס געשען, וואס מען האט מיר גענומען אין צימער אריין דארטן, און ס'איז געווען ידוע אז ווער ס'גייט אריין דארטן גייט נישט ארויס קיין גאנצע איברים בכלל, און מען פלעגט ארויסנעמען אזוי, מען האט ארויסגעטראגען איברים, פעם אחת היה כשהרשע עבר החדר ער זאגט אזוי, איינמאל פון די, יא דא דערציילט איינער פון די אנדערע מאלן וואס איז געשען צו אים, אז א רשע איז אריבערגעגאנגען דער צימער, און נאכן ארבעט האט ער געהערט ווי די ווייצענער רב שרייט קדושה, בקול רם, קדוש קדוש קדוש, ער זאגט קדושה, און ער איז געווארן אויפגערעגט און האט מיר אנגעהויבן געבן אזעלכע קלעפ, אז ס'איז נישט געווען במציאות בדרך הטבע צו בלייבן לעבן. ובתוך אינמיטן דעם קלעפ האב איך זיך דערמאנט די מעשה פון מיין זיידע די צאנזער רב, ונתחזק ליבי שלא היה לי פחד ממנו כלל, וממש פתאום רוח אחרת נכנס בהרשע וזרק אותי לחוץ וניצלתי מידיו האכזריים. זיך איבערגעביטן. דער כח וואס א מענטש קען אין די שווערסטע מצבים זיך זיך מתבונן זיין און מתרכז זיין אז עס איז גארנישט דא אויף די וועלט נאר דער רבונו של עולם, יעצט איז דער ווען ס'זאל זיין אז דער גוי זאל אליינס וועלן קען ער גארנישט, ס'דערמאנט די ווערטער פון דעם תולדות, אמר אויב ארדה אשיג אחלק שלל, פינף אלף'ס, דער רבונו של עולם דער אלופו של עולם איז באהאלטן אין דעם איוב. ס'איז אלץ אלופו של עולם, ווען דער מענטש כאפט דאס, ער דערהערט דאס, קיינער האט נישט קיין שליטה אויף מיר, דער רבונו של עולם רעדט יעצט מיט מיר, ס'איז נישט דא נאך עפעס חוץ דער רבונו של עולם מיט מיין נשמה, איז ס'פאלט אוועק. יעצט, ס'איז געווען אזויפיל מאל וואס דער ווייצנער רב האט עס גענוצט, און ער איז געווען אויף דעם דרגה. דאס הייסט אזוי, פאר די שואה האט דער ווייצנער רב געהארוועט אין דביקות אין רבונו של עולם, אבער מהיכי תיתי אז ער איז אנגעקומען אז עס זאל זיין אזא דרגה אז ער האט אזוי ביז למעשה, ווען ס'קומט למעשה דעמאלטס איז די מבחן פון א מענטש, א מענטש זאל קענען למעשה בלייבן א ערליכע חסידישע ווארעמע איד מיטן גאנצן קאך און ברען, און קענען וויסן וואס צו טון און וויסן וואס צו טראכטן און מצליח זיין צו וואס טראכטן און מצליח זיין נישט צו מורא האבן, דארף זיין אזא מצב זאל עס קענען ארויסברענגען. און אזוי איז געווען. און ער האט איבערגעלעבט, און א משפחה מפורסמת מיט קיין עין הרע, קינדער מיט אייניקלעך, על אדני התורה והיראה והחסידות, אויפן גרעסטן פארנעם, מיטן גאנצן לבוש, מיטן גאנצן פרייליכקייט, ווייסט וועגן וואס ס'רעדט זיך דא? דאס דאס ווייזט, ס'דארף ווייזן פאר א מענטש, דאס איז די סיפור פון א איד, דאס איז די מעשה פון א איד אויף די וועלט, אז דער רבונו של עולם ווארפט אים אריין אין די עולם החושך, אין די הרי אררא דא, און דער איד האלט זיך און ער לערנט און ער פארשטייט ווי אזוי עס צו טון בעסער, און ער לערנט און ער זאל עס קענען טון בעסער, און דעמאלטס איז גארנישט נישט שולט, יא, אמונתך בלילות, אמונתך בלילות, ער ברענגט דארטן אין זיין, ווי ער פארשרייבט דאס, ברענגט ער נאך א, נאך אזא אזא סיפור, אין אות י"ג, זאגט ער נאך איינע פון די מעשות, ער זאגט אז אין די מחנה וואס ער איז געווען, איז געווען דארטן 1500 אידן, און ס'איז געווען אפאר וואכן פאר ער איז באפרייט געווארן די גאנצע מחנה דארטן, און מיט די די מ'האט זיי גענומען ממקום למקום ווייל זיי האבן זיי געוואלט אז די אמעריקאנער זאלן נישט אנקומען צו זיי, מען האט געוואלט דערווייטערן די גאנצע מחנה פון אידן אז זיי זאלן נישט קענען אויסגעלעזט ווערן. זאגט ער, די לעצטע שבת פארדעם וואס מען האט זיי אויסגעלעזט דארטן, און מען האט געהערט ווי די אמעריקאנער קומען שוין אן, ווייל מען האט געהערט ווי זיי קומען נענטער און נענטער די קולות פון די אלע שיסערייען מיט אלעס, און ס'איז געווארן א מורא'דיגע שמחה, און דא איז געקומען א פקודה פון דעם דער ראש וואס האט געפירט יענע מחנה, מען גייט, מען גייט צו א נייעם פלאץ, און זיי האבן חושש געווען אז מען גייט זיי נעמען, און מען גייט זיי פשוט אין גלייך פאר די שעה גייט מען זיי הרג'נען. איז די סדר געווען אז ווען מען פלעגט אריבערפירן פון איין פלאץ צו די צווייטע פלעגן די קאפא פלעגן גיין און זיי פלעגן נאכאמאל זוכן און בודק זיין ווייל זיי האבן געוואלט אלס גנב'נען פון זיי, אזוי פלעגן זיי צונעמען שיך און צונעמען די מלבושים מיט אלעס, זאגט ער אז דער קאפא וואס האט געפירט דער קבוצה פון מענטשן וואו ער איז געווען יעצט אין די לעצטע וואך, ער האט געהייסן ווילי, אזוי ברענגט ער דער נאמען דארטן, ער האט געזוכט. און ער האט אים געטראפן אז ער גייט א טלית קטן, ער האט אים געטראפן אז ער גייט א טלית קטן מיט ציצית, און ער איז געווארן מורא'דיג אויפגערעגט, און ער זאגט אפשר איז ער געווארן אויפגערעגט ווייל ער האט נישט געטראפן קיין שום זאך צו נעמען, און ער האט גענומען דעם טלית קטן דאס צוריסן, ער האט עס אריינגעווארפן אין פייער, לעיניו, עס איז שוין נישט דא. זאגט ער, איך קען נישט פארשרייבן וואס א צער איך האב געהאט אז איך האב פארלוירן די טלית קטן, איך האב געשפירט דאס האט מיר מגין געווען אין אלע מצבים, דער רבונו של עולם איז מיט מיר, און איך האב געשפירט אז איך האב נישט די טלית קטן, איך האב נישט קיין שמירה, השם ירחם וואס קען פאסירן יעצט אז איך האב נישט די טלית קטן מיט מיר, און איך בין געווארן אזוי צובראכן אז. איך האב זיך גענומען וויינען בקול גדול פון דעם אז ס'האט געקענט פאסירן אזא מין זאך, ווייל איך האב געוואוסט אזוי מ'האלט דאך ממש פאר די ישועה, דער רבונו של עולם פירט דא אז ס'קומט א סוף פאר דער גלות, און דא איין סעקונדע פאר האט מען צוגענומען טלית קטן וואס וועט זיין, שרייבט ער אזוי ובני יקירי ר' זלמן לייב אני וואס איז געווען על ידו האט מיר מנחם געווען, ער האט מיר געזאגט אזוי, ס'איז דאך דא אין די מחנה 1500 אידן, קיין איינער פון זיי האט נישט קיין טלית קטן, און דער רבונו של עולם היט זיי, זיי זענען דאך דא, דו ביסט דא און זיי זענען דא, איז מיר דארפן קענען האבן בטחון להסתכל כלפי מעלה, זאגט ער אפילו אן די טלית קטן אויך. ער האט גענוצט דאס אלס א מהלך פון זיך אנהאלטן די רבונו של עולם. יעצט זעט אויס דארף מען זיך אנהאלטן די רבונו של עולם אפילו אן דעם שטריק, אן דעם, מען דארף קענען אין די רבונו של עולם אליינס. יא, זאגט ער, מען האט זיי גענומען אין די אין די מרכבות משא אין די אין די וועגענער דארטן, השם ירחם ווי וואס זענען געזען אזוי צושטופט און נישט געקענט דארטן אטעמען מיט אלעס. זאגט ער אז די מעשה איז געווען אזוי, עס איז געווען אינמיטן די נאכט אין די וואגענעס דארטן, און ווען מען פלעגט וועלן אביסעלע איינדרימלען איז עס נישט געווען קיין מציאות, אלע זענען דאך געווען צושטופט איז נישט געווען שייך, די איינציגסטע וועג ווי עס איז געווען שייך איז אז איינער זאל לייגן די קאפ אויף די פלייצע פון דער וואס איז גלייך לעבן אים, איז אויב ס'וועט מצליח זיין וועט עפעס פאר משהו זיך די קאפ קענען א משהו אפרוען און געבן א משהו מער כח. איז דער דער קאפא דער ווילי וואס ער איז געווען דעם רשע וואס האט צוגענומען דעם ציצית מיט אלעס, ער איז געווען דער שומר אויף דעם חלק פון דעם פון דעם באן, אויף דעם וואגן, אויף דעם דאס, אז קיינער זאל נישט ארויסלויפן צו וואס, און ער האט זיך אוועקגעלייגט אויף א לאנגן באנק פונקט אינמיטן דעם קרון, און מיר האבן זיך געדארפט שטופן מיט א געפערליכע שטופעניש ארום און ארום. זאגט ער, איך האב געלייגט דעם קאפ אויף דעם פלייצע, אויף דעם אקסל, אויף דעם אקסל פון מיין זוהן בני היקר ר' זלמן לייב, און נאכדעם. וואס עס איז אדורכגעגאנגען נאך א מינוט נאך א מינוט, איך האב מצליח געווען צו איינרעמען א משהו, מצליח געווען, אבער גלייך נאכדעם האב איך זיך אויפגעכאפט, ווייל מיין זון האט זיך אפגערעדט אז דער אקסל טוט אים אזוי וויי, און ער האט אזוי ער האט אזא צער אז די קאפ פון זיין טאטע איז דא אויף דעם, אז ער קען עס נישט אויסהאלטן, האט ער געזאגט טאטע עס טוט מיר אזוי וויי איך קען עס נישט אויסהאלטן, אויב דו קענסט לייגן די קאפ זאגט ער אויף די אנדערע זייט, לייג דעם קאפ אויף די אויף די אנדערע, דריי זיך אויס און לייג דעם קאפ אויף די אנדערע אקסל פון פון א צווייטן, איך קען נישט, זאגט ער עס האט אים וויי געטון, איך האב סוף כל סוף איינגעדרעמלט אויף א סעקונדע, און דא האט ער אים אזוי, שוין, געלייגט דעם אויף די, ער האט עס געלייגט אויף דעם אנדערן אקסל פון דעם מענטש וואס איז געשטאנען אויף די אנדערע זייט, זאגט ער, און כמעט יענעם רגע איז איז האבן זיי זיך אויפגעכאפט, ווייל די אמעריקאנער האבן חושש געווען אז דער באן דא דאס איז פון נאצים, און זיי האבן עס געוואלט באמבעדירן, און זיי האבן אנגעהויבן, זיי האבן אריינגעשיקט אזוי ווי קליינע כדורים, די באמבעס אזעלכע קליינטשיגע וואס זאל אריינגיין, וואס איז אריינגעגאנגען אינעווייניג, ולפתע פתאום איז דורכגעגאנגען אזא מין קליינע באמבעלע פונקט דארטן צווישן מיר מיט מיין זון, דארטן וואו די קאפ איז געלעגן, און ס'איז דורכגעגאנגען, און ס'האט געגעבן א כאפ דעם קאפא וואס איז געלעגן דארטן אינמיטן, און ס'האט אים אפגעשאסן ביידע הענט אויף די מינוט, און היות אז די קאפ איז געווען אויף די אנדערע זייט, איז ער ניצול געווארן ממוות לחיים, ס'האט אים נישט אנגערירט. ער זאגט אז דארטן אין דעם וואגן האט יענעם קאפא אנגעהויבן שרייען קולות וברקים מען זאל אים ראטעווען, ער האט געשפירט אז ער גייט אויס, און ער זאגט אז די חבריו מענטשן דארטן פון האבן זיך מתלוצץ געווען אויף אים, מענטשן פון דעם קאפא, די חברים פון יענעם קאפא האבן אים געזען אז ער האט נישט קיין הענט, האבן זיי געזאגט אזוי, נו ווילי, קענסטו נאך מיט דיינע הענט רייסן און פארברענען א טלית? אזוי האבן זיי האבן זיי אים געזאגט, די הענט וואס ער האט געהאט אפגעריסן דעם טלית, זאגט ער, והוא התחנן, אזוי פירט ער אויס, ער האט זיך געבעטן נאר אז מען זאל אים העלפן, וממני ביקש סליחה על מעשהו, ער איז צוגעקומען צו ווייצענער רב האט אים איבערגעבעטן, און האט געבעטן אז איך זאל דאווענען פאר אים אז ער זאל בלייבן לעבן. אזוי פירט ער אויס דארטן דעם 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 סעיף י"ג. נאכאמאל, דאס איז געווען, דאס איז נאר א חלק פון די מאל וואס האט פאסירט פאר א מענטשן. יעצט, כדי צו קענען זיין אין א דרגה אז מען זאל קענען זיך האלטן אזוי שטארק, איז דאס איז דאס איז דאס איז פשט אז ס'איז דא כלים אויף דעם. איך וויל אויספירן דעם דעם שיעור מיט א וויכטיגע נקודה. ס'איז אביסל א א איידלע נקודה אבער די גאנצע שיעור רעדט דאך וועגן שרעקעדיגע זאכן. דאס הייסט אזוי, כדי אז א מענטש זאל קענען בלייבן לעבן איז איין זאך, ס'איז דא אבער נאך א דרגה, אז א מענטש בלייבט לעבן און זיין נפש איז געבליבן לעבן, און זיין שמחת החיים איז געבליבן לעבן, און זיין חיות איז דבר שבקדושה. א מענטש וואס ער האט אלץ נאך די מלחמה ווייטער געגאנגען און געבויט משפחה מיט אידישקייט מיט פרייליכקייט, וואס ער האט אלץ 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 גערודערט מיט אזא מין ליכטיגן געזיכט, די פשט איז אזוי, לאמיר עס פרעגן מיט א שאלה, היינט מענטשן מאכן דורך קליינע שוועריקייטן, ובנוסף צו די שוועריקייט ווערט אזא מין מחלת הנפש, אז מ'האט אזא טראומא, מ'האט אזא, אז ס'ווערט אזא מין קריץ אין דעם נפש, אז מ'דארף יעצט, ער נפגע געווארן, אז יעצט איז נישטא מיט וועמען צו רעדן בכלל יעצט, נאכדעם, די פרשה האט זיך שוין געענדיגט, דער ווייטאג איז שוין אוועקגעגאנגען, אבער יעצט דארף מען האבן גאנצענע מומחים און גאנצענע ארבעט, און באמת ווייל מ'דארף ראטעווען דעם נפש. אבער די הייליגע תורה, ווען א מענטש קומט צו צו אזעלכע דרגות און ס'איז שווער, מ'איז אסאך הארעוואניע, אבער נאר פארשטיין ווי אזוי ס'ארבעט, די תורה איז מרפא, די תורה איז ריפוי, דאס הייסט אזוי, ס'איז דא כלים צו קענען פארנעמען אזעלכע מינע מראות, אזעלכע מינע מציאות'ן, ס'איז א געוואלדיגע חידוש, ס'איז א מורא'דיגע חידוש, נאר וואס אזעלכע אויגן האבן געזען, השם ירחם, וואס ווייצענער רב'ס אויגן האבן ליידער געזען אין דעם שואה, ווי איז ער געבליבן נארמאל? ווי איז דער מענטש געבליבן נארמאל? איך רעד נישט וועגן זיינע דרגות, די תירוץ איז אז ס'איז אנגעבונדן איינע אין די צווייטע, ס'איז אנגעבונדן איינע אין די צווייטע, ווען א מענטש זעט עפעס, אדער הערט עפעס, אדער גייט דורך עפעס, און ער האט נישט די כלים כדי צו קענען וויסן וואס צו טראכטן, ער האט נישט די כלים צו וויסן וואס דארף איך פארשטיין אין אזא מין זאך, ער ווייסט נישט בכלל וואו זיך אהינצוטון. איז ס'איז פוגע אין דעם עמקי הנפש פון די מענטשן, ווייל ס'איז געווען א שבירת הכלים, דאס איז די פשט, ס'איז געווען אזא מין ריבוי אור, ער האט עס נישט געקענט, ער האט נישט געקענט פארנעמען אזא סארט זאך, ער האט נישט געקענט צוקוקן אזא סארט זאך, איז דער מענטש ווערט אזוי ווי צובראכן, באמת, מען דארף, מען דארף אסאך רחמי שמים, מען דארף דאווענען צו די רבונו של עולם, און מען דארף עס אויסהיילן, אבער די תורה האט געגעבן פאר א מענטשן אזא מין כח, אז אז נישט נאר די תורה גיט אור, די תורה גיט כלים, דער איד איז געווען אזוי דורכגעווייקט מיט מסירות נפש פאר די רבונו של עולם, אזוי דורכגעווייקט אין אמונה אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט און דער אייבערשטער איז א טוב ומיטיב, אזא מין שטארקע קשר, נאנטע קשר מיט רבונו של עולם אויף א ריכטיגע אופן, אז דער מענטש האט געהאט כלים צו קענען נעמען אזא אור, כדי צו קענען בלייבן אין אזעלכע אומשטענדן, און שפעטער קענען זיך אויפשטעלן, און שפעטער קענען ווייטער גיין, און שפעטער בויען ווייטער א משפחה מיט קהילות, מיט אידן. ווייסט א מין כח דאס איז? דאס איז געגעבן געווארן פאר יעדער איד, די תורה איז געגעבן געווארן פאר יעדער איד, די ממלכת כהנים וגוי קדוש אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל, מען זאל נישט וויסן פון קיין צרות, מען זאל נישט דארפן אנקומען צו אזעלכע סארטן זאכן וואס זאלן מסביר זיין פאר א איד וואס הייסט א איד, אבער דער מענטש זאל וויסן, די כח פון די תורה איז אז א מענטש בלייבט בשמחה, און קוק וואס איז געשען נאך די מלחמה, וואס וואס העוד ינובון בשיבה, שפעטער וואס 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 די ווייצענער רב האט שפעטער זוכה געווען צו טובה, מיט ברכה, מיט נחת, מיט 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 אלע עניינים וואס וואס א איד ער האט זוכה געווען צו טוב, שטעל זיך פאר אין די מצב וואס ער האט זיך געפונען דארטן וואלט אים איינער געוויזן דעם עתיד, וואלט אים געוויזן דעם עתיד, ווי קען מען בכלל האבן כלים צו תופס זיין אזעלכע סארטן זאכן, ווען אלעס ווערט אויסגעמעקט און מענטשן שטארבן אזוי ווי פליגן און יעדן טאג איז א נייע נס. דער רבונו של עולם האט צוריק געצאלט, הבוטח בשם חסד יסובבנו אין די מצב, הבוטח בשם חסד יסובבנו נאך די מצב, אין די מצב וואס די מצב איז, און נאך די מצב פארברייטערט זיך, ויחי יעקב בארץ מצרים שבע עשרה שנה, נאך די אלע זאכן וואס ער איז דורך געגאנגען, איז שפעטער געווען יארן וואס ער האט געהאט תפנוקין און מעדנים ווי די זוהר הקדוש זאגט ווען ער איז געווען צוזאמען מיט יוסף די לעצטע זיבעצן יאר פון זיין לעבן, דער מענטש דורך די מצבים קומט ארויס אזעלכע סארטן פנימיות וואס א נשמה האט, אז ס'איז דרגות אויף דרגות וואס דער מענטש איז זוכה. ס'איז א לימוד, ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע לימוד. דאס הייסט א כח וואס תורה קען מאכן פון א מענטש, וואס אמונה און בטחון אויב מען הארעוועט מיט דעם, מען טוט מיט דעם, מען נוצט עס אין עשייה, ווען א מענטש טראכט פון זיינער א שווערקייט וואס ער גייט דורך, איז ווי דארף א מענטש ווי וואס זאל איך טראכטן יעצט איך קען נישט, טראכט מענטשן זענען דורך געגאנגען אזויפיל מער, אזויפיל טיפערע שוועריקייטן, און וואס האבן זיי געטון דעמאלטס, וואס זיי האבן געטון דארטן לאמיר פרובירן עס טון ביי מיין מצב, האט א מענטש מיר בא'גנב'עט מיט אפאר טויזנט דאלער, אקעי ס'טוט וויי, זאג נישט אז ס'טוט, אבער וואס זאלסטו טון מיט דעם ווייטאג? זאלסט טראכטן, און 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 וואס האבן אידן געטון ווען די די רשעים האבן זיי כך וכך געטון? וואס דאס זאלסטו פרובירן נאכמאכן ביי דיינע פאר טויזנט דאלער וואס יענער האט דיר בא'גנב'עט, דאס זאלסטו פרובירן נאכמאכן ביי דער זאך וואס א צווייטער האט דיר בא'עוול'ט, און צוביסלעך און צוביסלעך, ס'נישט דא קיין גרעסערע רפואה ווי דעם, ס'נישט דא קיין טיפערע יסודישע רפואה פאר דעם נפש ווי אזא סארט זאך, ווייל דו לייגסט אריין דעם אמת'ן אור, דעם אמת'ן חיים אין דעם מענטשן. דער רבונו של עולם האט אונז געהייסן רעדן וועגן אזעלכע אידן, מתבונן זיין אין די עובדות און מעשים טובים וואס האט זיי צוגעברענגט צו אזא הצלחה בזה ובבא אין די שווערסטע אומשטענדן, און דאס ברענגט א איד אז ער זאל קענען דאנקען און לויבן די רבונו של עולם, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שהשם אלוקיו, דו ביסט א איד, דו האסט א כח צו קענען אין די שווערסטע מצבים זיך האלטן און זיין פרייליך און זינגען און דאנקען די רבונו של עולם, אזוי ווי ער פלעגט זיצן ביינאכט אין אוישוויץ ביינאכט און דאנקען די רבונו של עולם, מיר קענען דאס טון, ס'איז תלוי אין די בחירה פון די מענטשן אז דער מענטש זאל ארויסשלעפן די כוחות הנפש וואס דער מענטש האט און דינען די רבונו של עולם בשמחה. זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, יקח ירבה להם תורה ומצוות שנאמר, ונאחז.